uvumo lokhulu engabe nakuqonda ndiyajoyina abawuvayo. Ndike ndafumana ithuba esikolweni lokuba ndibaleke. Wazange ubaleka emigama emide nanjengenkwenkwe emfutshane nezoba imvumeli. Utitshala wam Bawo Silika kufanele imigama emifutshane nanjengesithomo sakho. Baleke 100 meters. Baleke into ekuthiwa i-4 by 100. Ndithanda kakhulu ke i-relay. Kwenye game ndilapha eKomani. Sibeleka kwesa stage sipha. Utitshala sele siyalile. Leve seshinga yelo mandiyeke mina. Wathi utitshala eyona nto good okanye eyona nto ibalulekileyo sasekhaya Bawo Silika ka ubaleka i-relay kugadi opponent yakho lo muntu ubaleka naye. Kwesibini into obayele uzuyigade likhuno zawulinikwa bulbani utitshala kum kwedini njengobaleka kangaka nje kodwa wenze impazamo yolishiya lakhulu ngalibambanga phumelalanga kulo mgama wokubaleka kasikase siphucukileyo uzodisqualifywa noma ungene phambili na. Ndithanda elixhego nanjengomntu onebanenyoba yokulibona liphuma eringini emveni uba libhoksile liphuma ixhego libokoboko. Kodwa yena nto ibalulekileyo kumba uvayisi andayijonga igazi elivuza kulo nanjengomntu ebeseringini. Kodwa ndakhangela apha emagxeni ndafika ibhanti yakhe ityathile kwaye futhi ayibambile apha encamini ejingela walela ngaphesheya kuba uyibambile le nto ayibambileyo. Bungozi bento ke ongena kuyo mhlawumbi ngenye ixesha ungena ungayiqondi kodwa kuthi uba uyibambe kakuhle kodwa kakuhle le nto ungena kuyo nokungenisa bukolini lolo ngabanye amakhwenkwe athi ke kulolayo uyibambe kakuhle le nto akulolela yona. Yeah.